Coba Jisu Kristus yang baik, jotono hai khani hamsak ma tei coba ya paro hai ini seng kaitani kok thai no sereng laipiana nge kedek mani yagulo seng joraman fika penukzak mani no seng hai continue khailiana ya paidi seng thanglayana ini ke penukzak mani chapter 4 penukzak mani chapter 4 no seng thanglayana penukzak mani chapter 4 verse 1 ni chimi char jorang porinai ang porinai aro kok bokrogo omahai ke suijak tongo jugno hawo surimani amri ulo ang naisigei naiba jugno hani duglam lamsa phiokjak sekango totro khorang haike ano sama khnamani a khorang hai hnei saka kasawi phaidi hake omoni ulo tamo no abo ang nono phunuknai haikeno ang phola bai kobol jakka aro chukno hawo achuk thayong kaisa aro borok khoroksa achukjak bini mukhang manthogya jasper bai carnelian holong hai kuchung achuk thayong no kitingei chokreng tui nungjak abo emerald hai kukrang achuk thayong ni yang te achuk thayong kholpe brui tong phiro aro okra kholpe brui ro achuk laijak borokri kupur chumjak rangchak ni motok thuplaijak elembak pore mani bisingtei kaitor chungno kotao ke hamari khlaijak ke paidi sung pore mano tui no kisa sung tini bisingo thangri wansogui neregan nirok muito manbai na chapter 2 bai chapter 3 no sung laika nirok nai tongnai rok wngkha nirok siwi manai chapter 2 bai chapter 3 wo sung aro nugo motharok no koktun ba motharok no kok kachar mani o sungsarni motharok no kok kachar mani cheng mani chapter 2 by chapter 3 get New Testament ni motha chengpro ni chimi paithak motha no kok kachar mani o sungsar uni motha no kok kachar mani te o omohai sungsani motha o omohai ungnai ba ungana o kok no saikhna rabani tabo chapter 4 hongke ukok sawo buskang ni salo bomohai ungnai te motha o sungsani motha paimani yagulo bomohai jora sokpainai jepro chukno ha dogar phiokjago aro chung nukha oro chung nugo John bo tamanai phola ni sungsar o sungsar ni motha parangai tei kaisa sungsar mane chukno ha spiritual world aro jaga hamani chung nugo ge bo nukha tama phunukjaka Jisu Kristo bai kaibrui chung mungbrui phunukjak mani chung nugo aro tei propore man jaga kaisa angkha asuk thayong aro jaga khoroksa asokjak asuk thayong o khoroksa asokjak mane the throne and throne aro jaga khoroksa asokjak tei kaisa angke 24 elders English bai hai ni sao je kokborok bai angke kholpe brui ba 24 jon aro achuk thayong ni kitingei borok asokjak ge tei kaisa tongo te kaisini pholani kok okay verse 4 hai ni sao achuk thani yang te achuk thayong kholpe brui tongphiro aro okra kholpe brui rok achuk laijak
borok ri kufur chumjak rangchakni motok thuplaijak ge जों oro nugo ge tei kaisa ge kaitoni sata phola जों nugo ge tei kaisa wo kaibrui number 4 ge kaibrui जों आरो थुम जतर परि निखांखौ nugo verse 8 magburi rokni jotoni no bukrang kangdok ke tongo verse 7 gisung orok number 4 living creature nyakaba khorok brui ba kaibrui gothang manei omohai जों aro nugo ke aro jengo omohai ke aboni ulo ang naisingui naiba chukno hani duglam lamsa phiokjak aboni ulo oro sao aboni ulo ang naisingui naiba mane aboni ulo mane tomabo aboni ulo ungkha jepro chapter 2 by chapter 3 ang saka chapter 2 by chapter 3 ka o sangsaro mothani kokno ba mothano kok kachar mani ge o sangsani mothani kokno samani o sangsani mothani paimani yagulo mane aboni ulo mane o sangsani mothani paimani yagulo जों paimani yagulo tamangnai obono sahor mani जों Apostle Paul ni chithirago naini khanke bo जों nugo bo tamangkha bo Apostle Paul bo chukno hawo tlangjak kha ge bo nukha chukno ha khulokjak omo haino John bo chukno hawo sogikha chukno hawo tlangi phunukjak kha ge chukno hani dogar phiokjak o जों honei mano chukno hani dogar bai osungsani dogar khulokjak osungsani paikhanke chukno hani dogar khulokjak engke mathayo bo जों nugo jepro Jisu Christo Mathai chapter 3 o जों porinekhe nuknai jepro Jisu Christo tui baptisma nawi kasawi phayu apro जों nugo chukno hani dogar khulokjak mani engke boni yagulo Faruk fola kothar Faruk ngui boni oro baphai mani जों nugo ge apro ajorawo bo tikaisa chukno hani kaisa khorang ongkhai phai mani ba saklai mani जों siu Bible nugo tamaisa aro omo ongkha ani sajla ani khasukni sajla ang bono bo ang bono tui belaikana kha tongthogo ba bo ano kha tongthogro nai o sajla hainaiso ge जों tabuk nugo chukno Jisu Christo phaipro bo baptisma namani yagulo boni baptisma namani porene bo boni je samung chongjak mani no khlainani chengo ge boni thani phola kathar nokhai phemani जों nugo he o sangsar ni simi chukno hawo thangmani dogar kholojak tongmani tamani bagai sumsokni bagai Adam bai Eve sumsok khlaima bai o dogar mane chukno hani dogar kholojak tongmani borok rokni bagai phiaba Jisu Christo ni bisingtwi o dogar chukno hani dogar haine hai khulokjak puikha Bahike abo dogar khulokjak Jisu Christo Calvary cross o thwima bai bo thwiyei hakoro phojakha salthani salo bo basakha bono no जों boni bisingtwino जों siu bo chukno hani dogar no phiogui rokha kaito
bai borok ni kecharo sumsok tongmani tei borok rok bai kaitor engka temanai sotru enemy tonglaibani haifano tabo Jisu Kristo ni bisingtui u enemy abo gerika hani bagai जों nugu Jisu Kristo jefro thयो kaitor bai borok no pheroi tongnai u porda kusuk ni simi tola jora kisiri roka okay oboni bisingtui no जोंनो phunugo chukno hani doga molbrum brum ni bagai kai Jisu Kristo phiogui roka ge jotno tabuk chukno ha thangi mano kaisana thangnani bagai kaisana dogar ke phiogjak kaisana nango abongka poito Jisu Kristo Jordan tuimao bo baptisma namani abo indicate khlaio Jisu Kristo bo thuinai jini sumsokni bagai tei phojaknai tei bo tuilowi basamani engka bo hakorni basanai omono indicate khlaio tei phola kathar Jisuni thani nokhari phai pharo khaike nokhari phai mane abo indicate khlaio phola kathar o sungsaro sokphainai o phola kathar Jisu thangmani yagulo phola kathar bo sokphaikya aprono motha chemo Pentecost day tebos kaisa kok khorang apron nokhari phaio omo ani sajla ani khasukni sajla bonono ang belai kana khatongo bo ani dagemani samangno bono khlainai jefro chukno hani dogar phiokjago je Jisu Kristo no poito khlainai boni thani phola kathar sokphai ge omo Jisu Kristo ni bisingtei जों o phola kathar no mano jefro जों Jisu Kristo ni muthangjak mani no yasjago chukno hani dogar jini bagai kholokjak ge जोंनो phola kathar no जोंनो sirowo o Jisu Kristo swabo chapter Acts chapter 7 ro जों naikhe nugo jefro Stephen bo Jisu Kristo ni ba kaidoni kokno bo jefro saklai ba testify khai dong judai rok no apro judai rok Stephen no naisrejak tamane mole borokni bukhao soitan samung khai dong bai ge omo haikena bo borok Stephen no hadu kogui butharka phiaba Stephen ni bagai hinke Stephen teman nukha apro Stephen nukmani ke chukno hani dogar phiokjak ke just langma chowani skandro bo chukno hani dogar phiokjak kenu ke hani bagai bo aro sawo Acts chapter 7 no naidi ang chukno hani dogar phiokjak ke nugui tongkha sajla bo borokni sajla bo kaidoni yagra bukha asokja ke bo nukha Stephen nukha thainani sikang drop hadu kokjagai thainani sikang drop tabo omo haino John bo sawo tabo ang chukno hani dogar phiokjak ke nukha nei samani chang nugo phunukjak mani chapter 19 verse 11 aro nailibana ang poribana ang afro chuknoha phiokjak nukha aro korai kufur masa a korai kasanai bo kaham bai kubui hanjago bo soike bustumo soike choba khlaio garo changnugo John bo omo haino bo phunukjaka also I saw heaven open chuknoha phiokjake ang nukha ge korai kufur bo kajak bo ongkha kubui bo ongkha kubui tei kathar bono kubui ke bustumo thumnai abo changnugo ge John
bo hai chapter 4 bo nukha dugar phiokja chapter 19 no bo hai nuk phunukjak mani jeng nugo ge oro teibo sao ang porinai hai jeng thanglai pinai chapter 4 verse 1 no aboni ulo ang naisigui naiba chukno ha ni duglam lamsa phiokjak sekango totro khorang hai ke ano sama khanamani a khorang hai hnei saka kasawi phaidi oro sago kasawi phaidi bo khorang khanaka kasawi phaidi hnei ge omo tmabu omo engkha je pro Jesu Christo phayu jengno tisawi tlangnai jeng no paro ke tisajagui tlangnai omo Jesu Christo tisa phaiproni kok je pro Jesu Christo phayu jengno tisawi tlangnai boni yagolong ke tomane kosto tekto ni jora sokmainai 7 বছর kosto tekto je pro motha ba church ni mol payo Jesu Christo bono poito khlainai rokno ba mothano o sungsani o hani tisai tlangnai boro jukno hawo bono obono indicate khlayo kasawi phaidi hake omone ulo tamo ungno abo angno phunuknai ge jeng chapter 6 ni simi ge jeng nugo tribulation mane great tribulation yakaba 7 বছর কষ্ট tekto tma ngai ge oboni yagulo tisa jak mane yagulo mothano tisa mane yagulo tma ngai abon ang phunuk nai ne Jesu Christo jonno samane jengoro get verse 2 hai verse 2 ang pore pine hai pano hai keno ang phola bai kobol jakha aro chukno hawo asuk thayong kaisa aro borok khoroksa achukja ngeti kaisa bottoman ka asuk thayong mane singhason aro khoroksa achukjak kebonu aije obo ukok tongo aijaya mane jisaya bo nugo omaike chapter 6 verse 1 khoroksa asuk thayongo achukjak Ezekiel bo nukha Ezekiel bo phunukjak mani tongo Ezekiel diary Ezekiel bo nukmani tongo omaike khoroksa asuk thayongo achukjak get o asuk thayongo achoknai achokbani bo belai kana tamanai borom khlaijak nai ke oro jeng asuk thayong nugo gete tama asuk thayong niyagulo asuk thayong buskang jorao aro asuk thayongo tama khlaijak nai ba tama ngai abono jeng aro sajak jeng nugo ge o asuk thayong ungkha bo khairok mani achuk thai ge khairok mani achuk thai te o achuk thai wono kaitor buz bu thumnai je borok ro bukha salai yawi tongnai borok ro buz thumjaknai je borok rok bukha salai ne ke borok ke khairok mano mansinai aro khairok ma bu tongo aro buz thumnani majra bu tongo to achuk thai mo ge Jesu Christo aro achoguino borok rokno maya ba khairok ma ronai te khairok ma yasa gyano buz thumnai gesing omahai chapter Revelation chapter 20 wo jeng nugo okokno baikenu ara haini so John sawo ang achuk thayongni kufur achuk thayongo achokjak nukha boni mokhang tamai saka kokborokan kisa naikran chapter 20 verse 11 aro haini sawo ang apro achuk thayong kufur kotorma kaisano nukha aro achukui tongnai nobo nukha ha bai nokha bini buskangni kharkha hake te nukjak liya mane boni nokha bai ha se kamai mathang boni buskango ungsab chugya haini jen oro nogo ge table jeng verse 2 by 3 ang 3 no pore pine phunukjak mani chapter 4 kisa bujinan lek kosto haipano kahang kendro khana bai jadi
bini mukhang manthogya jasper bai chameleon holong hai kuchung asuk thayung no kitingui chokreng tui nungjak abo emerald hai kukrang boni mukhang bomo hai oro chung nugo jasper hai nge mukhang kuchung nge emerald hai oro chung nugo je kaitor asuk thayungo achok nai boni puiles kang bomo hai mukhang jasper hai haibele azuk thayung ni yang te azuk thayung sorry verse 3 bini mukhang manthogya jasper bai chameleon holong hai kuchung jasper hai kuchung jasper angka gem mane pathor belai mulyaban pathor kuchung mane glass hai nugui tongoi man yang nugjak getei kuchung ge omo ni bising tui o phunugo aro achoknai boni mukhang kaitoni mukhang angka kuchung tei kathar tei tamanai purity boni purity ni kok boni cleanliness ni tei boni holiness ni kok no oro samani aro achoknai sibo bang plus kan saka kaito o achuk thaingo achokja khoroksa abongka kaito inge tei kaisa second ongke jasper by carnelian holong hai kuchung carnelius oroke english oke sardius stone niso ge sardius stone angka kachak gete bobu belai naithok pat holong ba tomanai ne holong stone ge omo kachak mane tomo kachak ge jisuni thui no bujok mane ge kachak mane tomo kachak baina jeng thui baina jeng chini sumsok no boni thui bai chini sumsok ni borla no boroiro omo redemption ni kok nge kaba jeng chini sumsok ni bagai boni thui no bo saklai bani kok boni kathar thui no saklai kya jeng no muthangani bagai nge boni o oro sardius ni abo bujok mane ka jisu christ ni thui ngetei kaisa oro na sawo paithago chapter 3 ni paithago chokreng tui nungjak achuk thayung no kitingui chokreng tui nungjak abo emerald hai kukrang oro so chokreng tui nungjak chokreng tui nungmani color jeng saimano jotono abo 7ta color dong ke 7ta color ka kaitoni rong abo ka perfect 7 ka perfect ke te oro tomat song emerald tamabu emerald ke oro kukrang emerald kukrang ke emerald angka kukrang te kukrang angka English by kesau color of life mane lang mani wrong abono kukrang je pro jaga busiwo aro mane lamo tongo kahake thangui tongui man haibele jeng abono bujok ge jeng oro jeng jisuni bising tuino jeng o mol brum brum ni lang mano jeng mano abo samani ge teibo aro jeng podre pod ke jeng nugo kosong kukrang blue color angka juk nokhani color hede nge kachak angka thui ni color nge kukrang angka abo langmani color nge tabo je borok aro achokjak achuk thaingo achokjak aboni mukhang mohai mane abo angka boni samung te boni properties juknoha borok no muthangnani ba abo boni samung te boni properties
kaito jengno or asokjak bo chini kaito the 24 elders the verse 4 thanis nai tabo achuk thayung ni yang te achuk thayung kolpe brui tongphiro aro okra kolpe brui rok achuk laijak borok ri kuphur chumjak rangchak ni mutok thuplaijak ngeseng verse 4 jeng nugo aro achuk thayung ni kitingui kolpe brui aro English oke sawo 24 thrones te auno kitingui achuk jak nai te 24 ta tong ge aro bo tebu nugu ni sawo tebu nugu teman nugu okra 24 jon okra aro achok jak ge boro teman kufur ri chumjak kufur ri bai kufur ri no chumjak ge borok ni bokrogo te rangsak ni motok tongo hani sole rangsak ni motok tong achuk thayung ni yang te achuk thayung kolpe brui tongphiro aro okra kolpe brui rok achuk laijak borok ri kufur chumjak rangsak ni motok thuplaijak rangsak ni motok bu thuplaijak te ri kufur bu chumjak ke aro sang temanu kaito ni achuk thayung kaito ni singhason ke kasaro nge bono kitingei 24 te achuk jaknai tongo bono kitingei ge aro u 24 tawo 24 jon okra boro achok jak ge boro ri kufur chumjak te rangsak ni motok kanjak bokrogo ge on belai kena jingsa sani kok belai kena mane gorbo unjangnai kok kongsujangnai kok haide ge aro jeng temano dobo tamasa u abono jeng wan thlai tabo u 24 jon okra borokle sebabu achok jak 24 jon okra 24 achok thayung achok jak borok sebabu smai kesani 12 jon abo Israel lok no bujok mani ge 24 jon obongkha joto poito khlainai rok smai kesabai smai ketal ni no sahor mani 12 jon kha Jews temanai borok ni jati borok ni dofa 12 dofa 12 jati haideba ge abo bujogo smai kesa emne 24 elders oro 24 okra bujok maninka smai kesa smai katal miliwe je poito khlainai rok borok no bujok mani ge borok tabo borok beba Christian ni ingri borok mane muthangjak borok rok smai kesa smai katal borok no bujok mani tak borok Jisu ba Kristo kaito no kitingui guriwi achokjak ge motok kanjak jangklak ni moto ge abo jeng Christian kebukubi Christian rok jeng kaito ni ganawo jeng achogui nai ge jeng motok bo rojak nai rangsak ni moto to ri kufur chumjak mane tamo ri kufur chumjak engkha je borok sumsok nakarjak borok kaito ni kufur borok kufur kaito ni bwskango hani bagai kaito ni kaitor bai ri chumrojak kufur engkha kaito ni hamsajak kaitor bai hamsajak hane romjak mani ba muthangjak kaitor bai ri rongwi chunojak mani jeng kosomlia tabo kufur engkha kaitor jini sumsokno kholowi rokha boni kufur omobai okay verse chapter 3 verse 5 chapter 3 verse 5 utmasa ang pore piana keplai engnai rok abo hairi kufur kanrojaknai ang borok ni mungno langma bijap ni hui kibiklak ani aphani bwskango tei bini suwari rok ni bwskango borok ani borok se hwnwi gosinai naidero kaito ni Kristo ni borok rok ke borok ri kufur chungjak
boroni bumu mol brum brum aro suijak tongnai te hujak liya ge motok rangsakni motok जों chapter 3 verse 11 nuk porikha nugo chapter 3 verse 11 no age nang naikya haipana hai poripina ang dakdi no phainai keplai engui motok man nano khoroksa phano segui mania tuike nini thani tongmano kaham ke tondi aro u motok khoroksa phano seinamia abo nini oron tongnai haipana kaham ke tongroti naisa abo ke bo seimaya je u motok jungno ronai motok engka abo kaitoni jungsasa no phunuk mani kaitor jungno romani boni jungsasa kaitor jungno phiyokha toni mole jungno phiyok mani engka boni boni asuk thayong ni gadaro asogui boni jungsasa hai kena jungno bo jungsasa khlayoni bagi tawong nang tawo montri ni ba kucu koto kolop rokni bagai begandaro masok henang bahayna ga omo hayna sing kaito ni gandawo kaito rong kabebak ni nokpa geseng boni singsa ni boni singsa sawo jengbo asok nai bo singsa sawo asok mahayna jengbo aro asok nai boni gandawo sing asok nai bo Calvary cross thimani yagulo jeng Bible nugu kaito ni singsa sawo bo thangpika bo thangai asogika Hebrew rogo jeng nugu ge omo hayna jengbo kai Kristoni singsa sawo jeng salsa asogui dai kaito ni kharyok mabai jeng mo thangjaka ge bono yasak nai borok rikupur kan rojak oke boni singsa sa wo jeng salsa sogui nai tiga siangke kalau masing omah Bible verse nugo 1 Peter chapter 5 verse 1 nugo sing nugo sing saro kosto tekto manai piaba sing boni sing sasawo salsa thangi ne yati kaisa oros sing nugo asuk thayo Jesus Christ boni sagri rokno bo salang mani tongo niro asuk thayung wo nirok achok nai Israel rone achuk thayung wo nirok achok nai Revelation chapter 3 verse 21 bobo haini sao oro tomaisa ang keplai engui ani apa bai baksa bini asuk thayungo achogui tongma hai ang bo keplai ngnai rokno ang bai baksa ani asuk thayungo achogrunai keplai ngnai rokno mane jeng soitano mechen nai mechen kha actually jeng soitano mechen kha mane no jeng mothangja kha mothangja kha mane no jeng soitano mechen man kha jeng boni loge tei thanglia haible ge jeng Jesus Christoni asuk thayungo achok nai ge na okay tau thanglai pisnai verse 5 by 6 Noka philikma hai jilik kecheng gurungma khorang pia phoirang kokma khorang a achuk thayongni ongkhorui phaijak a achuk thayongni bwskango homsang kaisini muchungjak aborok wngkha kaitoni phola kaisini rok achuk thayongni bwskango ainani twijlang hai nugo abo belai kecheng achuk thayongni yang babai brui manui kathang magbrui rok tongo aborok uklok bwskango mokolmang kepleng aborok keseng oro nugu aro tamanai nokha gurungui phoirang kokma hai abo hai nai ge khorang nokha gurungui phoirang kogui khorang sokphainai ge boroni simi asuk thayong ni simi jepro jeng smai kasa nugu Israel rok Egypt ni nokhari phayo borok podri pod omohai jeng experiencing mani nokha gurungui phoirang kogui tei tamanai Sinai hathaini khorang nokhari phaimani
जों उनाव मनले borok sumsok borok kok naya khlaima bai ge borok no busthumnani pro omaike khorang pheirang kogui nokha gurungui kiri singsa ke amaike जों nugo Exodus chapter 19 no जों nugo Exodus thaine aro जों Sinai hatayo tomangka lam abo जों nugo lam romani chapter 19 verse 16 Saltam salni phung aisri sri woke aro nokha gurumkha pheirang kokha tei hathai sakao chumui budul kosom kasakha tei sotonoi totrok pungkha hake abathamo tongnai bebak borokrok kiriwi kului laika kirima sungsa hajakwaika o nokha gurungma bai pheirang kokma bai podre pod kiri sungsa ke ungma bai ke omo haikena David Raja David bo nukha boni sakbaitang borok rokno kaitor busthumani jepro borok kaitor kokna yangoi kaitor borok rokno bahike busthum abo David bo haini bagai sam rogo chung porine ke bo samani tongo kaitor nokha bisingtui borok rokno nokha ni simi busthumani omo haike kok samani rok chung nugo je omo haikeno kaitor जों गोबां फुनुकजाकमनि उनायखे गोबां मोनोगो Revelation chapter 8 chapter 11 chapter 16 बार-बारनो अरो तमानाय फैरां kokmani नखा गुरुंमani किरि सोंसाके आवाखायनि कक साजाक जों नुगो हायबनो जों आसे मो बिसिं थांलाया आबो बिसिं तिनो जों सायमानो फैरां kokmani नखा गुरुंमani ते खरां किरि सोंसा abo aboni bisingtui tabok जों siwi mano kaitor busthumnai jepro kaitor Israel rokno busthumo awaike kirima sungsango nge tmani bagi borok busthumsak mole jepro borok kaitoni koknai yang ke je tei aro जों nugo o achuk thayungni bwskango tuma 7 lamps of fire before the throne achuk thayung yang baibrui manai kathang magbrui rok tongo abro uklok bwskango mokol mang kuplung abo bo जों nugo verse 5 okay achuk thayungni bwskango homsang kaisini muchungjak aborok wngkha kaitoni phola kaisini rok homsang kaisini muchungjak aborok wngkha kaitoni phola 7 lamps of fire Kaboka kaitoni phola John bo nukha bo phunukjakha phola kathar achuk thayungni bwskango chapter 5 o जों sokhe nuknai aro bo omohai tongo achuk thayungni kacharo mabrui oro kokbrui tumasaka magbrui mokol ganang ongklok bwskang mokol ganang magbrui gathang aro chapter 5 bo abohaino koksau getei kaisa aro जों nugo verse 4 achuk thayungni yang te achuk thayung kholpe brui tongo bini phiro okra kholpe brui rok achuk laijak borok ri kuphur chumjak rangchak ni mutok thubjak getei kaisa aro tumai sakade tongre kisa kokbrowai tumai sakade 1 minute
verse 5 5 nang tisa pore pine nokha philik ma hai jilik jilik kecheng gurum khorang pia phirang kokma khorang achuk thayungni ongkhori phaijak a achuk thayungni bwskango kaisa muchungjak aborok wngkha kaitoni phola kaisni rok achuk thayungni bwskango ainani twijlang okay ainani twijlang hainugo abo belai kecheng ainani twijlang English o ke sao sea of glass ainani twijlang boro jagao achuk thayungni gana bwskango tabuk ut ainani twijlang temano indicate khlai ba temano bujo abono buchinani thangka ke jeng first king chapter 7 23 25 jora porini kin jeng nuknai aro jepro kaitor Solomon ni nokha no tangdi hnei dageo aro jaga jeng nugo tomato bahike tangnani ge size boro jak nugo ge aro jaga ainani twijlang bo tongna nangnai hneso ge abo jeng nugo o ainani twijlang wngkha chukno hao toma ngai ainani twijlang mane bebagna kecheng bebagna srai srai kesepana kosong kre bebagna nuk kecheng abni kok samasi kaitor o jagao temane ainani twijlang abo khai chukno ha abono samani ke omo haike bo jeng explain khlaimano jeng jepro chukno hao thango jeng temane gothar jagao jeng soguyo okay je borok Kristoni gothar mano bo chukno hao soguinai tikaisa tabuk tikaisa jeng thanglaisinai aro tomaisa khorok broi achuk thaini yang yang bai broi manei kathang magburi rok tongo manei kathang magburi rok tongo four living creatures verse 6 by 7 o jeng naikinogo 7 bang porisana masa hanke singho hai tei masa hanke dega hai tei masa hanke borok bumukhang hai pia tei masa hanke toling birjak hai okay buchinani kosto haipon ang derong saka jeng kaha ke khana kaha kai waini waita khana ke abono jeng buchimana da oro magburi manai kathang magburi tongo borongni mokol bwsak kwplung jeng o magburi bo tomano bujok aro jeng nugo bomohai masa hanke bomohai ke nukjak singho hai tei masa hanke dega hai tei masa hanke borok bumukhang hai pia tei masa hanke toling birjak hai gero jeng nugo singho hai dega hai borok mukhang hai tei kaisa hanke laso hanke toling hai haible Ezekiel bo jeng nugo Ezekiel chapter 1 obo aro omo haini kok mabrui manei kathang mabrui aro jeng nugo borongke bwkrang gwnang haibana aro jeng chapter 4 aro jeng nukmani ke borokni bwkrang bo tongo bwkrangka soita bwkrang hingke Ezekiel hingke charta bwkrang hingke borok juda wngnaina haibano jeng omo haike jeng nugo anyway jeng tabuk asolo jeng thanglaisinai musa singho hai mane tamo jeng obo mathai suimani kothoma kahamo abono jeng nugo
Abongka Kristono punugone Kristoni image image nabo bongka bubagra bongka raja जों Mathayo okokno nago bo raja Mathayo samani ke dega ke tambo dega ke musuk manene bini samang khlainai haibla mark ngke जों sambo Jisu no bini servant ba bini bagi samang khlainai okokno no जों nugo ke Christ as a servant gati kaisa borok ni mokhang hai mane tambo lugo जों nugo bo borok ngui phaimani orono phari tori kok saw lugo ge bo borok ngui o sungsar ongkai phaimani gati kaisa eagle ba tongling mane tambo kujuk sakani ge abo kaitoni divinity ba kaitoni boroni phai boni bo boroni bu abono जोंनो सिरो ge charta gospel kaitoni charta rup no phuno kaisangka bo raja ni raja bo raja kebuino ge kaisa margongke bo buino nainani nuknani phaya buibai naijakna nukjaknani phaya buino nainani ba buini baki kainani baki se bo phai ge bo borokni sajla ngai phaya bo ke luk gete bo chukno hani obongke John no जों nugo boni divinity boni botmabu boni original जों nugo ge obo bono phunuk mani ge kaito chini subrai inka kathar verse 8 thangaisnai verse 8 a maburi rokni jotoni no bukrang kangdok ke tongo pia borok ni bising saka mokol man kuplang borok hor sal rejap ma thagia kathar subrai kaplaisak kaitor kathar bonok phaina hnai a kaitor bo agi bo tongo tabu bo tongo getabo u swari rok kangdok bukrang soida bukrang tongnai rok kangdok bukrang tongnai rok borok o subrai no lo buimang no holy kathar nei je proprono resablai tongo ge obo swari rok resablai tongmani sendo haino hai bo engka kathar oro haini bagai no swari rok bono lo buimang resablai tong chukna hau ge verse 10 paimani bakhak sung thanglaisinai a okra kholpe buri rok a achuk thayungo achugui tongnai ni biskango putap khe klai laiui a molbrum kathan tongnai no khulumlaio borok achuk thayung ni biskango sak ni mutok berawi hai hne salaio chini subrai kaitor nungse sungsa sa khe kaplai angthai nungse borijak thai tamni hanba nungse bebak no snamo nung muchungma haino bebak no ugo ungo tobo tongo getabo oro changnago boni sungsasa aro 24 jon okra rokbo boni thani betap khe khulumani jengno tabuk jeng omnono paithago ang wansok wane mujugun rokbai bo engkha bori jaknai bo engkha boni kaisano bori jaknani tamanai odikar chini krei boni tong tamanule bo chini bagai thikya bo borom khlaijaknai sungsasa mannani borom mannani tebo boni thani phan odikar boni thani tong hani bagai jotono bono loboi borom khlainani oroso nung hai teiseba tong nung hai nung se borom khlaijanai tamanle nung no sungsano snamnai bebak no snamnai nini bisingti no bebak snamjago chini subrai Jisu Kristo bo bori jaknani borom khlaijaknani nango taman himale bo ni bisingti no bebak no snamjago
snamjak mani rok jeng tomani bagui o sungsaro tong tomani o jeng snamjak bono lopnani bono bono borom khlainani bono lobui tongnani amoni bagui se ani bagui oro jeng nugo 24 ang pilani saka o 24 okra borongka smai kasa smai ketal bebak je mothangjak je subrai jisu no manai borok no bujok mani gechuk no hawo jeng subrai jisu no jeng lobui borom khlaiye boni mung no jeng sasa khlaiye bukhuk bai bukha bai jeng lobui rwchabui mangno tongnai kathar kathar subrai kathar nung hai tei seba tong omo hai mangno jeng lobui bono tongui nai ani bagai tabuk jeng ujora kathang jugno ha sogoni skangbo jeng kaitoni jengsa sani bagino jeng wansuk thai boni jengsa sani bagino jeng o sungsaro kathang tongthai Paul sao 2 Corinthians chapter 5 verse 9 no omono jeng jeng aim khlai thai jeng thibo thangibo boni bono khatung rowani ba boni jengsa sa bono tongthok rowani bagai jeng samung khlai thai jeng thibo thangibo boni bagai khlai thai o kognoso ge kaitor apa kaitor sajla kaitor thola kaitor u katham borok jengsa sa ni odikar borom khlaijaknani borok wadi tei borok ni phan baise bebag no snamjak gesengka boni snamjak ani bagai jeng borok borok aro jeng nugo chapter 4 verse 11 no o 24 jon okra rok borokni motok no tiklaiwi borokni motok kanjak no tiklaiwi borok jisuni borokni yakungo klairomani jeng nugo nugo chini subrai kaido nung se sungsa sa ke kaplai engthai nung se borijak thai tamni hanba nung se bebag ono snamo nung muchungma hai beba baino bebag no ubo ungo tubotong tei verse 10 no borok a achuk thayungni bwskango sak sak ni motok berawi hai hinui salayo sak sak ni motok berawi borok hai hinui salayo je tini asik nong siteng jotono hambai aron tini mathak laika